Badai, wuhu. Guys, badai guys. Cuaca ekstrim melanda Denpasar, Singaraja, Badung, dan beberapa wilayah lainnya di Bali pada Sabtu siang, tanggal 22 Maret tahun 2025, dengan hujan lebat disertai angin kencang yang menyebabkan berbagai insiden di beberapa wilayah. Balai Besar Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika, BBMKG, Wilayah 3 Denpasar sebelumnya telah mengeluarkan peringatan dini terkait potensi hujan deras dan angin kencang yang diperkirakan berlangsung hingga tanggal 23 Maret tahun 2025. Ini kayaknya sejumlah lokasi di Pulau Dewata terdampak akibat fenomena alam ini. Salah satu kejadian tragis terjadi di Jalan Raya Kuta, di mana sebuah mobil tertimpa pohon yang tumbang akibat badai angin kencang. Insiden ini menyebabkan seorang pengemudi perempuan meninggal dunia setelah tergencet di dalam mobil. Korban yang selamat adalah seorang anak yang duduk di kursi belakang. Proses evakuasi segera dilakukan oleh tim penyelamat, dan kendaraan yang tertimpa berhasil dipindahkan dari lokasi kejadian. Di kawasan Pura Agung Besaki, salah satu bangunan pondok Balai Gom Dadia Kayu Selem roboh akibat angin kencang. Kejadian ini mengejutkan warga sekitar yang tengah bersiap untuk melaksanakan rangkaian upacara keagamaan. Beruntung, tidak ada korban jiwa dalam insiden ini, meskipun kerusakan material cukup signifikan. Di Jembrana, persiapan perayaan Kasanga Festival juga terdampak badai. Sebuah ogoh-ogoh karya para pemuda di Tempeks Titikaler, Banjar Sebual, Desa Dangin Tukadaya, ambruk sebelum sempat dipentaskan. Hal ini menjadi pukulan bagi warga yang telah bekerja keras dalam proses pembuatan ogoh-ogoh tersebut. Sementara itu, di pusat kota Denpasar, angin kencang juga merobohkan sejumlah stand makanan di acara Kasanga Fest Parade Ogoh-ogoh yang digelar di lapangan Puputan. Para pedagang mengalami kerugian akibat kerusakan fasilitas dan barang dagangan yang rusak. Kejadian ini menambah daftar dampak buruk dari cuaca ekstrim yang melanda Bali. Di kawasan Pantai Legian, angin kencang membuat situasi semakin berbahaya bagi pengunjung. Beberapa payung dan kursi di area pantai beterbangan, meningkatkan risiko kecelakaan bagi wisatawan yang berada di lokasi tersebut. Pihak berwenang telah mengimbau masyarakat untuk sementara waktu menghindari area pantai hingga kondisi cuaca kembali stabil. BBMKG Wilayah 3 Denpasar telah mengingatkan masyarakat untuk tetap waspada terhadap potensi hujan deras dan angin kencang yang masih akan berlangsung hingga tanggal 23 Maret tahun 2025. Warga diimbau untuk menghindari pohon besar, struktur bangunan yang rentan roboh, serta tidak melakukan aktivitas di laut mengingat potensi gelombang tinggi yang dapat terjadi. Cuaca ekstrim yang terjadi di Bali kali ini memberikan dampak signifikan bagi masyarakat, mulai dari kerusakan fasilitas umum hingga korban jiwa. Pemerintah daerah dan pihak terkait terus melakukan pemantauan serta penanganan terhadap dampak yang ditimbulkan, sembari mengingatkan masyarakat agar tetap berhati-hati dan mengikuti perkembangan cuaca terkini.